Ko mubashe kamere kugira ngo ntidushyire n'izina. Tugiye kwakira Kirukiwi le comédien. Ladies and gentlemen, arashoboye cyane kandi ni umwe mu bantu bakunzwe cyane muri Buja Night Comedy. Nimba ukunda Kirukiwi rero, reka tuduze vibe, tugira nk'uko no hari inyuma tubibone nk'uko twese isanamu ndayikeneye. Tuvuga Kirukiwi, tuvuga Kirukiwi. Amashyi meza, amashyi meza cyane, amashyi meza cyane. Twakire Kim Kiwi. Energy! Est-ce que ça va bien? Sindabumva, sindabumva, sindabumva. Allez, allez. Kupa, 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 kupa. Tugire Kristu. Tugire Kristu. Nagoma ndababwire uku kuntu jewe banyakira nabi nivyo nkunda jewe. Sivyo? Ntihagire n'umwe asubira kunkomera amashi ngo mansubire inyuma, mugume uko nyene. Je nivyo nshaka, sivyo? Ntimuruhe, twagiye DJ. Kamenge! Voilà, c'est ça! Mwikomera amashi mwabitoye, wow! C'est bien. Ndababaze, ngaha hariyo hoteli ngaha nyene turi, sivyo? Naraye muri hoteli ngaha aya. Narishe chambre iwanje. Muga nukuri ndemeza ko nararanye n'uwundi muntu. Nashise mu gitanda ndaryama nk'uko. Aha hari uruhome, ndanumva ku ruhande. Ndiyumvira ni umuntu ariko arimwira cyane. Mwe mwumva ari umuntu ariko arimwira kanonza. Nza numva rero, je nibaza ko ari umufana wa Real Madrid. Nza numva ngo aho nyene, ngo aho nyene, ngo aho nyene. Ndavuga ishambre narishe ni iwanje canke ni groupe ya WhatsApp. Kamenge, mwikomera amashi, ndagahora mu. Murareba. Mumeze neza? Ugukora mutekereje, naragiye gutwenza ahantu igitega hari ba Bface, ba Dramati. Misi yose iyo hari ahantu hagiye gukinira Bface canke Dramati, hari ubuntu bw'ubuhimbiri batanguza, sivyo? Busa nabi nk'uko iwanje. Ndagenda gutwenza rero, baca barantanguza. Ikosa rya mbere nakoze, navuye muri public nza ndiruka. Murabona nko ngaho ca ndiruka muri public gutya. Sécurité yafashe nk'uku ngo wamuhimbiri batukwerekeye abandi bari wamaseze. Ngarutse ndaramutsa public ati ni sawa, bose bagumye banumye gutya nyene. Je ndiyumvira none nagasema nibiki? Kumbe je Imana yarampaye itama yo kuba DJ hehe mu muhogo, cankubita intambuko zitatu inyuma gutya, hari rimwe, kabiri, gatatu. Bakubita. Oya, nariko ndapima yuko mikrofone ivuga, ca ntangura kuvuza rero kubera ko ibi bintu nzi yuko muba muharira ngo sivyo. Dukomere amashi aba DJ bose baveyo. Nyarusa mu kanya gatoya, bakomere amashi, baveyo. Nyarusa bose baveyo. Mwabonye urya mukobwa ariko abwira chéri wiwe: "Chéri, iyi ni dayimoni n'agahangara mu idayimoni yambaye Air Max nk'iyi." Kuba dida, kuba dida. DJ, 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 ingo ngaha. Hama abantu bariko baranzanira amahera nabahukije, ntavyo nkunda nukuri. Niba mugomba kuyazana ni ubunyene, ntimuze kungora hanyuma, sivyo? Abagomba kuyazana ndabahaye umwanya, ntihagire umuntu aza kuza mu nyuma. Mukomera amashi ariko araza, mukomera amashi, mukomera amashi. Babiri ndababona, ingo, ingo, ariko umwanya agiye muri toilette. Yes, DJ, mwamubonye? Ni ukuvuga public yari hajya, je ndatwenza, baguma banumye nk'uku nyene, ca ndavuza vya vema. Umviriza rero, mvuze ati "Kubadida", bisa muvuga muti "Yeah". Kubadida, ko mutari ko murabigira kare mwa masebe wabonye rero nababujije. Ah, tora amahera yawe, warasaze mu mutwe wewe, ntahagute. Ingo, ingo, nyaruka, nyaruka, yagumane na kare nari sanzwe mbayeho. Mumeze neza? Ngoma ndabahe impanuro ya gusa, mushaka muhebe kuraba filime z'ibiterasoni. Nukuri abantu baraba filime za porno, mwikomera amashyi, tugire gutya aye. None ujya mugenzi wanje yicaye hari nibazi yindi mungishira ni amashukobi. Ndababwire muhagarike kuraba zirya filime, ndabasavye. Urazi yuko iyo waravye filime nka zirya z'uku uye cyane gose sa aha rero naje kuzikina rero, iyo waziravye rwose no mu buzima busanzwe usanga wamugaye. Ndabaha akarorero: abagore mukunda kuziraba, iyo muriko muracumba nta gakiri mugira, uriko uracumba usanga watanguye kuvyigana, usanga umeze gutya. Abantu muriko muratwenga, zifute, ziri mu matelefone yanyu, ndabizi. Wi muzihagarike. Mumeze neza? Umuntu afasha gusoma rero, tutangure. Umuvolontere ndamuha amahera, nyarusa, ego, mumukomere amashyi. Yes. Madame, ça va bien? Witwa gute? Yitwa Zamu. Zamu sa yitwa Zamu, mukomere amashyi monsieur Zamu. Umviriza, nkeneye kumenya abagabo bari ngaha igiharuro cyabo n'abagore. Biroroshe, tuza kugira gutya: abakobwa ndavuga "Hello", muje mugira "Oh". Abagabo "Hello". Oh. Abakobwa "Hello". Ipfu. Abagabo "Hello". Hey, muri benshi. Okay, Zamda, nkeneye uze uransomera ngaha, urayibona? Voilà. Yagusomeye message itu. Voilà, ni ukuvuga aransomera ijambo rimwe, hama je ndarikine, sivyo? Uraronka utahako ganoze, uraronka utahako. Twagiye rero, ijambo rya mbere. Aha, oya, rya mbere twarihejeje. Voilà, ascenseur, soma. Ascenseur. Ascenseur. Abantu baza kuja muri ascenseur, tugire gutya haya. Merci beaucoup, merci. Nahora mu Rwanda. Mu Rwanda igihe mperukayo narabonye ukungene ama ascenseur avuga mu Congereza, barasirimutse barya abantu. Ni ukuvuga winjiye muri ascenseur, ascenseur ivuga mu Congereza, winjiye uza wumva ivuze gutya haye: "Time is money." Uduze étage ya mbere, "You are to the second floor." Floor isigura urarenze niveau ya mbere. Naciye niyumvira, twebwe igitega dufise umuntu yitwa Gasape. Gasape muramuzi? Gasape yazanye ascenseur ivuga mu Kirundi. Muri imagine ascenseur ivuga mu Kirundi. Narayinjiyemo umunsi umwe, ninjiye gutya ndarumva ivuze Ikirundi: "Tu, tu. Murarenganye uburaro bwa mbere." Iri jwi, navuga ati uyu mukobwa mw'iri jwi ni uwo mu Kamenge, ndagamura mungu. Mu Rwanda ascenseur igize ikibazo ikikubwira ibintu uzokora mu buzima. Naragiye mu Rwanda, ascenseur iratirigana gutya, ndanumva iravuze "I love you". Iyo ni ascenseur yo mu Rwanda. Iyo kwa Gasampe igize ikibazo iguma ivuga mu Kirundi, uza wumva ururira gutya ugafyonda jiu piu, mukabona umwotsi ntimwiruke. Ariko mukumva mu Gifaransa "Chacun pour soi et Dieu pour tous", muriruka. Nimwiruka. Mukeneye Ikirundi, fyonda kuri 1, mukeneye Igifaransa, fyonda kuri 2. Mukomere amashyi Gitega. Gitega vraiment turabafise minimisi. Ijambo rya gatatu. Film instrumental. Gitega mwaje. Gitega niho muri Gitega oye! Urinzi ubona Munyagitega aje mu Kamenge, uwo aje kuvyara vraiment. Emwe, aje kuvyara, turazinanye. Bakomera amashyi. Ehe, baranaryohewe, urabibona. Ijambo rya gatatu. Filime instrumental. Yes, naguma ndababwire, abantu muraba filime muhora murira, murababaje vraiment. Naguma ndababwire, muri filime hari igihe bishika ukumva filime irababaje. Si filime ibabaje, hababaje instrumentale bashyize muri filime. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba ariko avuga amajambo adakenewe, ngo kubera instrumentale bashizemo niyo ibabaje. Muriko muravyumva? Shiramo instrumentale ibabaje, mwumvirize ingene bibabaje. Mais maman, ne me fais pas ça. S'il te plaît, maman. Reste. Maman, ne t'en va pas, s'il te plaît, maman. Maman, reviens, maman. Tu es ma maman. J'ai pas de papa. Je suis seule ici. Maman. Ihanagure, ihanagure. Umviriza rero, dushire mu majambo y'Igiswahili naho bumviriza. Iguma ibabaje. Kandi ariyo Giswahili twagiye. Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka. Irababaje, ntibabaje? Ikomera abashingura akabarabara. Merci. Hewe, nabiteguriye vraiment. Kumbandida! Birambabaza iyo nteye blague umu ex wanje agatwenga, birambabaza. Ndabasaba akantu kamwe, sivyo? Umu ex wanje yaje kuraba ingene ntwenza kugira ntimudatwenze ce maramara. Eh? Mwamasenge muriko mwaramata jewe. Mwikomera amashyi. Ubundi nawe ubwiye ndabakunda uko nyene mumeze. Ça va bien? Ijambo ya gatatu, ya kane. Pasteur engineer. Pasteur ingénieur. Ndababaza, harimo ama ingénieur ngaha bubaka amazu mu Kamenge? Ntibobura, ntibashobora kubura. Nagomba ndababwira, iyo wabaye cyane umufundi w'inzu hama ugaca umupasiteri, hariyo amajambo akuguma mu mutwe, naho uba pasiteri uguma ukoresha. Hariyo imyuga itakuvamo. Naragiye ahantu umupasiteri yari ari umufundi w'inzu, ariko arigisha ijambo ry'Imana, ashiramo ya instrumentale. Warumva ko iyo umuntu yabaye umufundi n'aho ari umupasiteri. Haleluya, haleluya! Ijambo ry'Imana riravuga ngo muri amabuye, Yesu ni clavier. Haleluya! Yesu ni uruhome rumeze nk'ibeto, namwe muri amashami. Ishami ryiza barikuramo urubaho. Haleluya! Bwira mugenzi wawe uti: "Uri beto, uri beto." Ndibuka nkiri muto, Yesu yambwiye ngo: "Gororoka sha, utazogwa ku bantu." Hari byinshi biturika mu bwenge bwawe, ariko ibyaturitse ku musaga ntibiturikire mu buzima bwawe. Haleluya! Ijambo ry'Imana rirambwira ngo impome zo mu Kamenge zirarekura amajwi. Bwira mugenzi wawe uti: "Zirarekura amajwi." Abayivuze mwese, Mwami Yesu abahezagire. Coupe koma, mufashe ayo mashi ariko arakoma, mufashe. Merci beaucoup. Ijambo rya gatanu. Film. Ne filme. Nagomba ndababwire, kubera ko ndaba filime cyane, ngeze kuri level jewe ndiko ndaraba filime, mfashe umwana ariko araba filime, ndashobora kubona yuko aba bana abavyeyi babo bakora kino kintu. Iyo abana bariko baraba filime, numvirije gutya, mwumvamwo ibintu vya gutya aya biza. Ah! Kwa ntera numva ko abavyeyi ba bano bana birirwa baragwana canke n'abajeshi. Numvirije filime, nkumva muri filime abana bariko barumviriza hameze gutya aya: iruka bamuhimbiri, wiruka Pa! Chief! Karaka! Ntera numva yuko abavyeyi b'abana ari iki? Abasoda. Merci beaucoup. Numvirije filime rero, muri filime nkumvamwo bino bintu. Ama voyelles kudakurikirana. Ay. Oh. Oh. Eh. Nera numva ko ari abarimyi. Yo, aho wewe uri umurimyi, wewe bariko barakurima, muriko murarimana, mwikomera amashi. Merci beaucoup, c'était Kim Kiwi Comedian. Thank you, merci.